Wah gwaan? Mi never know seh a so it start. Guns drawn and everything. A wah gwaan yah so? Wait. You know, you see. That a gwaan. Di taxi man still a block road. Eh? People can't get the driver money. Frustration. 'Cause you never see this happen yet. Frustrating. You know, provide jobs. Dem a try to do a thing, and yuh try to stop dem too. Dem must retaliate that way, yeah. Dem must. We nuh agree with dem bashing people property. No, no, they were going in. Eh? Yeah. Yeah. Police are taking back now. Yeah. Yeah. Dem can't do it, but you say that somebody else is doing it. No, man, but listen, brother, brother. The other day, you know, the same transport authority dem do. And dem use dem van and run inna my car. Yeah, yeah, yeah. And my driver run from dem and dem use dem drive vehicle and lick my vehicle. Dem a fix the thing. Dem nah fix nothing. Dem haffi go through di insurance and deal with everything. Dem lick my run. After. Come out too late, run. You couldn't send me out earlier. And di government tell dem long time seh yuh can't run down people 'cause yuh put people life at risk and dem come when yuh run down people. A man drive left here, look, license plate. Hold on. That's what I said. That's what I said. That's what I said. The police officer, you know. You see where you drive? Dem gone with di van down this already? Bus stop. Yeah. Because dem just turn round and dem just turn. Hold on, yeah, message to the policeman, you know. Yeah. Don't try to lick out the glass. No. You damage people. What you mean? You have the license plate. That's all you need. Must get him back again pon di road for somebody. I'm not saying a long time.